Top 10. Non, madame. Oh, c'est pour mon. Mais si top 10, non. Abonnez-vous de ça. Salut. Nous que bah non men. Bah non. Beat everything good. William Merisier quand vous partez pas nous. On paye shipping dans Pétionville. Alboté. Mais top 10. 10. Femme haïtienne Mario qui te pour gonfler dans dormi. 10 femmes haïtiennes. Oui. Et que fi gonfler Oh! vraiment. Gen fi papa. C'est qui te quand là oui, on va mettre tête Pour mon chien, pense pas faire ti gonfler gon les junior te puis Junior pas gonfler oui. Menti. C'est Mais ça faut faire gonfler comme ça. Fatigué, et pas seul fatigue. Ça fait ça bien. Gen femme qui gen las. Ça classe. Les la classe là. Gen femme les là pas. Gen femme qui gen las. Les gars ils font manger patate ou soit kemaï, maï moulin. C'est tu as des bambalo, c'est yo dit son maladie, oui on fait. Mais on dit que ça généralement c'est les filles les gens couchent sous dos ils vont fler. Non, il y a des gens qui couchent souvent, il y a des gens qui couchent même sous tête, ils vont faire pas l'eau. Il y a des gens c'est Mac Fabrique qu'on fait. OK, non, numéro 1 qui est là. Numéro 1 qui est là. Il y a qui va prendre ça dans mon. Pour nèg la bonne tête, comme si un camion gon station. Ah mon cher, il y a des conflit. Mais il y a des femmes qui comptent parler dans dormir oui, qui comptent parler dans dormir dit que ça met tel bail. Non, on fait. Gonflé. 10e femme, première femme. Haïtienne, Mario qui dixième non oui. On est là la dixième non mais non. Il a bonne dixième. Première femme haïtienne, Mario qui te pour gonfler dans dom. Mario qui te pour ça. Tout ça va ça bien. Oui. C'est quoi le problème? Qui te manager et Jim Promo qui te directrice na comme. Miti, pas seulement pour ça, il y a un problème. Non, pour gonfler. Ah mon cher, ça arrive si madame la pour gonfler ka quitter chambre de non mon cher. OK. Non moi même ma pousse de temps en temps il dormir. Ah. Gadi mi qui gonfler rage oui. Quand rage oui. Ou pas que ça mais pas dormir. Ah. Deuxième. Femme haïtienne, Mario qui te peut-être yo gonfler trop non dom. Majorité séduction. Majorité séduction. Oh. Ouais, femme non, on petit gens comme tout. Mais et nèg bi fengé là, c'est lui-même ou bien l'autre? Et là oui qui t'a Moïse Jean-Charles de Kakembe gonfler ça. Moi j'ai de Kakembe gonfler ça. Chaque jour dans dormi Timoy. Gonfler notre Timoy. C'est oui pour ça Moïse Jean-Charles quitter ça. Obligé quitter sous un conseil kay côte Jacques Sourité en bas. Et Torsel là. Ouais Moïse Jean-Charles quitte les. Mais yo dit Moïse Jean-Charles achète son kay pour femme ça. Ou pas acheter lui-même. On a dit non. Mais si la gonfle comme ça, pas Moïse Jean-Charles. Oh bien, ou pas arrêter avec ou gonfler ou balle pas ou prépare que le cas dormi même contre moun nan. Ah c'est bien. Troisième. Qui est-ce qui troisième là? Troisième femme haïtienne, Mario qui te pour être gonfler dans dormi toi. Moi beau Carole, où est ça semble gonfler? Carole, New Jersey? Oui. Et le mec style là dormi, n'a pas balle. Il m'a boyé tout? M'a bolé oui. Merci. M'a bolé. Même quand c'est rap ça on va sur Facebook là. Même quand c'est rap c'est crème ça. On nous parle c'est débat bon, on est dans quatrième nous fini. Quatrième. Quel va le monde? Quel va attendre pas jour. Quatrième femme haïtienne, Mario qui te pour être gonfler dans dormi toi. Daline Deska. Parce que kounya dit besoin jeune gens. Daline Deska. Oui, il va gagner non. Il va liker ensemble avec Alia, il va Ali. Non, mais dans l'index qui chante qui fait musique ensemble avec From boy. Oui. Oh, ça il va il faut bon. Mais là il prend la lui-même. Oh, il prend les Darlene Davis, ça qui chante. M'pa besoin Maroso pour bambile. OK. Cinquième Haïtien Il va parler de Ani en l'air. Ah, moi ça aller. Il avait dit il quittait il quittait pour ça. Marie quittait pour ça. Mon a gonflé mon cher. Moi elle dit pas besoin Maroso. Mais il dit comme ça continue. Oui, faut nous pas trop aller mais les arriver dans nous. Il a mettre nous dans le studio. Oui, mais pas mais où il va état déjà. Oui, cinquième femme haïtienne, Mario qui te pour être gonflé dans dormi. Qui est la petite? Les amis. Osmi ta petit frère. Osmi la petit frère. Qui Osmi la petit frère? Osmi la petit frère et moun politique qui vole comme ça yo. Oh, par contre Osmi la petit frère. Non, au kon mon Haïti. Osmi la petit frère qui avec qui on dit Ariel Henry, qui avec qui on dit avec petit bout de senti fort oui, André Michel. Moun ça pas parler dans les Haïtiens. Sixième femme haïtienne, Mario qui te pour être yo gonflé dans dormi. Margaret Fortiné. Margaret Fortiné. Oui, l'autre national. OK, maman comme ça. Mais non, mais comment Marie Margaret Fortiné? Il fait 6 petites. Comment Marie Qui est ça? Il pas contre qui est-ce qui marie. On a 7e. On a les mettre 7e là demander Marie moun yo. 7e, moi bien d'accord non. Alors vous bon boy ici. C'est le cas on va faire moi là. Moi bien me les blagues.
André Michel, il est là ici pour moi. 7e Haïti. 7e, on allez. 7e, femme haïtienne Mario qui était pour dire qu'il offre dans dormi. Yes. Qui 4. Mais les raisins. Mais ça, Mbaga Kit Kat get sous mon dans 8e. Mais ou même Kit Kat get sous qui a dossier là peut-être qu'on finir. Non. Marie qui 4 qui tel pour être lui offrir dans dormi. BT. Pour le ça. Pour le bagaille. Pour le bagaille. Quittez ça. 8e, c'est des euros le monde. Ah moi mais BT on allait prendre pour nous payer. Femme haïtienne, Marie qui tel pour être offrir dans dormi. Dame on va na kuta. Pour qui 4 livres. Oui, Après Louis. Il fâché semaine ça la prend. La prend. Dadi dit ça va pas aller. Même il va dire rien. Je dis il dit boit 6 mois comme ça. Oui, parce qu'il va dans ça. Oui. Il était que ça compte bail bon. Après George. Natacha Natacha même qui était Jimmy Red là-bas. Oui. So, de les planer machine pour le payer. Ah, OK comme dans. Natacha Pene Jimmy là ici. Red. Oui. 8e femme haïtienne. Yes. Oui. Mario qui était pour dire qu'il offre toi dans l'homme. Qui est Elisabeth Géré, mon ça va connaître. Pas connaître. Elisabeth Géré et pas journaliste ça. La journaliste. Elle est vieux film. Non pas mon Haïti. Bagaille. On allait 9e. Elle allait dans Miami. Non pas connaître. On allait 9e. Elisabeth Géré. 9e. Femme haïtienne Mario qui était pour dire qu'il offre dans l'homme. Qui est Madame Aniga, ouais, c'est Maniga Baïva. Ah, et on fait tout les Maniga va parler là. Oh, madame n'a qu'à faire on fait long grand on fini. Qui ça que tu le finis? Ah, fini. Et puis Patrice Timon rebelle comme ça. Ça arrive. Ça arrive. Pourquoi pour lever? Pour faire tirer mon. 10e, même 10e. Charles. 10e femme haïtienne Mario qui était. Yes, c'est vrai. Qui offre dans l'homme. Yes. Myriam Chal. Gros poète, gros femme qui toujours juge digital. Mais au malgaçon, je vais camper à moi du on choix l'allemand. On choix l'allemand. Dis donc je veux oui. Sans choix l'allemand. Myriam Chal a fait bien le studio. Et 1000 $ a touché. Zongyo pour comme ça. Tellement zongyo long. Zongyo long yo là. Et ça ancien boulot Isuzu, ancien Isuzu, ancien camion. Les autres de vina avec automéca de vina avec. Yeah. Bon, et t'es top 10 abonné de Sali. Oui. BET, nous la gecha.